Jadi hari ini aku mau ke Homesell Squishy Shop underscore kw.com. Ya langsung aja yuk. Ini udah dimana? Aku mau kita ini. Oh ternyata itu bukan di luar. Ya, banyak tinggal ada dan gak ada shopping bagnya. Oke, gak ada shopping bag lagi. Aduh, yaudah deh nggak apa. Mbak, ada shopping bagnya nggak? Oh, shopping bag belum ada, paling. Bentar, saya cari dulu ya. Ini mana ya shopping bagnya? Ini, woi, mana ya? Aduh, di mana shopping bagnya? Oh ini, Mbak tidak melihat ini shopping bagnya. Nih. Saya nggak ngeliat Mbak. Oh iya, aku mau beli deh. Nih dia shopping bagnya gede banget. Ini lumayan lah. Ya sekitar 2.000. Aku udah ininya. Apa sih namanya? Tas buat nyimpan uang. Gila, kayak gitu lah. So kalian bisa lihat aku beli belanjaan. Tapi ya, so kalian bisa lihat aku. Ini aku beli jumbo ya. Mbak ini yang jumbo ya? Iya. Oke. Aku beli ini. Aku mau videoin gini aja. Pandaban? Enggak, aku nggak mau. Oh, cupcake by XFI, cuman matanya udah hilang. Oke, nggak apa. Tapi skin titnya masih kerasa gitu. Dan soft. Aku beli. Size orange jumbo. Ini nggak terlalu jumbo tapi ya udah. So, tapi ya udah deh. So slow. Medium apa? Ini tuh plastiknya udah cute banget. Ya udah deh, nggak apa. Ya, aku beli. Jumbo Pandaban size. Ya, I don't know. Slow banget aku beli. Ini emang jumbo ya guys. Ya udah aku nggak mau beli. Dah. Aku sekarang mau beli yang mini. Yang ini. Salah, aduh. Ini. Mini ya. Sekarang aku beli. Dan aku mau beli banyak nih hari ini. Wah, bagus-bagus nih. Ini mushroom aku beli. Ini es krim aku beli. Hamburger aku beli deh. Ini kan udah lucu tapi slow dan lucu. Aku beli. Mini depuh aku beli. Donat aku beli. Mini candy color brand aku beli. Ini lucu-lucu kayaknya yang kamen aku bareng semua ya. Ini bagus-bagus. Abis kamennya. Abis deh guys. Oke guys. Aku mau bayarnya pakai ini deh. Nih, pakai Star Wars. Katanya banyak banget yang jual Star Wars ini. Ya. Bentar deh. Tadi mana ya jatuh ke sini? Mana ya? Oh ini. Aku bayar pakai ini. Tapi BTW kalau misalnya murah sih aku bayar. Oke Mbak, saya udah beli ini. Tolong totalin. Oh oke. Saya totalin dulu ya. Sini. Oke, saya totalin dulu ya Mbak. Saya totalin dulu ya Mbak. Bentar, sedikit. Kok jangan salah kotak ya. Wait. Sorry Mbak. 1, 2, 3. Aduh, masalah deh saya itu berdasarkan dan tidak gitu. Ya, terus ini, aduh, ini Mbak, semuanya jadinya 1.500.000. Mbak, ini semuanya jadi 1.500.000. Saya pas Mbak bisa bayar pakai apa aja kok. Oh oke, saya bayar pakai ini ya Mbak. Ini saya belum buka. Ya udah sama Mbak aja dibukanya nih.
Oke, saya buka ya. Ini yang baru atau yang lama? Yang baru. Oke guys. Sorry, itu suara ini handphone saya lah ya. Besar. Mbak, kartunya seperti ini. Deep Dropper. Ya, ini dia. Saya gesek dulu ya Mbak. Ya, Mbak tidak usah membayar. Ini sudah habis. Jadi ini saya simpan di tempat saya. Kalau Mbak mau membeli lagi, silakan beli di sini banyak. Ini banyak sekali, tinggal dibeli saja. Ayo silahkan beli. Mbak mau yang mana? Silahkan Mbak pilih. Silahkan. BTW Mbak, ini itunya ya. Buat itunya. Aku mau yang ini deh satu. Aku satu ya. Makasih ya. Makasih banget. Oh oke. Belanja sama yang itu ya. Iya. Buku ya, Cak. Iya. Aduh, mana Mbak? Ini squishy saya. Makasih ya Mbak. Aku udah beli squishy-nya banyak banget. So itu dia videonya. Don't forget to like, comment, and subscribe and share. And juga aku tadi sebetulnya itu bohongan ya. Jangan tiru karena itu emang bohongan banget. Aku sebetulnya jual squishy. So